Croeso eto i sianel Tabernacl Llwyn Hendi ac i'n gwasanaeth heddiw ar Fehefin 21. Eto i ni'n dymuno ac yn gweddio y bydd y gwasanaeth yn glod i'r arglwydd ac yn bendith ac yn fydd i bob un ohono ni. Mae'n galwad i addoli heddiw o Salm 96. Canwch i'r arglwydd gân newydd, canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar, canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw, cyhoeddwch ei achawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd, ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Ac mae'n darlleniad ni heddiw yn dod o'r llythyr at yr Hebreaid, a phennod 12, a darllen at adnod 24. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ni fwrw ymaith bob rhwystyr, a'r pechod sy'n ein maglu mor hwydd, a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth, ac y mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfainc Duw. Meddyliwch amdano ef, a oddefodd y fath elyniaeth ato ei hun gan bechaduriaid, rhag i chwi flino na digaloni. Hyd yma, nid ydych wedi gwrthwynebu hyd at waed yn y frwydr yn erbyn pechod, ac yr ydych wedi anghofio'r anogaeth sy'n eich anerch fel plant. Yn hentyn, paid â dirmygu disgyblaeth yr arglwydd, a phaid â digaloni pan gei dy geryddu ganddo. Oherwydd y mae'r arglwydd yn disgyblu'r sawl y mae'n ei garu, ac yn fflangellu pob un y mae'n ei arddel. Goddefwch y cwbl mwyn disgyblaeth. Y mae Duw yn eich trin fel plant, canis pa blentyn sydd nad yw ei dad yn ei ddisgyblu. Ac os ydych heb y ddisgyblaeth y mae pob un yn gyfrannog ohoni, yna bastardiaid ydych, ac nid plant cyfreithlon. Mwy na hynny, yr oedd gennym rieni daearol i'n disgyblu, ac yr oeddem yn ei parchu hwy. Ond ni ddylem yn fwy o lawer ymddarostwng un tad ysbrydol a chael byw. Yr oedd yn rhieni yn disgyblu am gyfnod byr, fel yr oeddent hwy'n gweld yn dda. Ond y mae ef yn gwneud hynny ein lles, mwyn i ni allu cyfranogi o'i sancteiddrwydd ef. Nid yw unrhyw ddisgyblaeth yn wir ar y pryd yn ymddangos yn bleserus, ond yn hytrach yn boenus. Ond yn nes ymlaen, y mae'n dwyn heddychol gynheuaf cyfiawnder i'r rhai sydd wedi ei hyfforddi ganddi. Felly, cryfhewch y dwylo llesg a'r gliniau gwan, a gwnewch lwybrau union i'ch traed, rhag i'r aelod cloff gael ei ddatgymalu, ond yn hytrach gael ei wneud yn iach. Ceisiwch heddwch a phawb, a'r bywyd sanctaidd hwnnw nad oes modd i neb weld yr arglwydd hebddo. Cymerwch ofal na chaiff neb syrthio nôl oddi wrth ras Duw, rhag i ryw reiddyn chwerw dyfu i'ch blino, ac i lawer gael ei llygru ganddo. Na foed yn eich plith unrhyw un sy'n anfoesol neu'n halogedig fel Esau, a werthodd ei freintiau fel etifedd am bryd o fwyd. Oherwydd fe wyddoch iddo ef, pan ddymunodd wedi hynny etifeddu'r bendith gael ei wrthod, oherwydd ni chafodd gyfle i edifarhau, iddo grefu am hynny a dagrau. Oherwydd nid ydych wi wedi dod at ddim y gellir ei gyffwrdd, at dan sydd yn llosgi, at gaddig a thywyllwch a thymestl, at floi dditgorn, a llef yn rhoi gorchymyn, nes i'r rhai ei clywodd ymbil am e'r llefaru beidio.
am na llendoddef y gorchymyn os bydd anifail hyd yn oed yn cyffwrdd ar mynydd rhaid ei labyddio. A chan mor ofnadwy oedd yr olygfa, dywedodd Moses, y mae arnaf arswyd a chryndod. Ond at fynydd Sion yr ydych wi wedi dod, ac i ddinas y Duw byw, y Jerusalem nefol, ac at fyrddionau o angylion yn cadw gwyl, a chynulleidfa y rhai cyntaf anedig sydd â'u henwau'n ysgrifenedig yn y nefoedd, ac at Dduw, barnwr pawb, ac at ysbrydoedd y rhai cyfiawn sydd wedi ei perffeithio, ac at Iesu, cyfryngwr y cyfamod newydd, ac at waed y Taenelli, sydd yn llefaru'n gryfach na gwaed Abel. I ni'n diolch i'r arglwydd eto am ei air sanctaidd. Gawn ni droi nawr ato fe mewn gweddi. Gawn ni geisio Duw gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni'n diolch am y cyfle newydd heddi i droi ata ti nawr, bod ni ddim yn yr un stafell, i ni'n dod ynghyd i daddoli di arglwydd ac i'th geisio di. Ac yn diolch o arglwydd dy fod ti'n Dduw mawr iawn, gogoneddus, yn gymaint uwch a mwy na ni, dy fod ti yn trigo yn y goleuni na allwn ni'n cyrraedd eto i ni'n cael nesau ata ti. Dy fod ti yn holl gyfoethog Dduw, dy fod ti'n bresennol ym mhob man, ac mor fawr yn dra gywydd y tu hwnt i bob mesur, rydyn ni'n cael dod ata ti arglwydd, ac i ni'n cael dod nawr ata ti, at dy bresenoldeb sanctaidd, i ni'n cael dod at yr orsedd yn y nef, yn enw ac yn haeddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch am hynny, ac ni'n dod arglwydd nawr i'th geisio di ac i'th addoli di gyda'n gilydd. Oherwydd tydi sydd deilwng o llwm can, fy nghrewr mawr am Duw. Dyddoniad di, dyroddion di, o'm hamgylch maint, bob awr yr wyf yn byw. Ac o arglwydd felly, ni'n dod eto i'th addoli di oherwydd dy ddaioni tuag ato ni fel ein crewr am Duw. Ni'n diolch eto am dyroddion o ddydd i ddydd i ni fel ein cynhaliwr. I ni'n mawrygu dy ras a dy ddaioni. I ni'n diolch am ein iechyd, diolch am ein cyrff, diolch am ein cartrefi, diolch am y ryddid sydd gyda ni. Arglwydd, i ni ddim yn blino diolch. Helpa ni beidio cymryd y pethau mewn ganiatawol. Diolch o arglwydd am gael dy geisio di nawr heb rwystyr. Diolch o arglwydd am gwasanaeth iechyd ac am fanteision yn cymdeithas ni ar hyn o bryd. Ac o arglwydd, i ni'n diolch i ti am dy gynhaliaeth. Diolch am droad y ser a'r rhod o arglwydd. Diolch o arglwydd am dy ffyddlondeb, am y ffordd i ti'n ein cynnal ac yn ein cadw ni, am y ffordd wyt ti'n darparu ar ei gyfer ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch am yr efengyl bob amser. Yn fwy na dim, i ni'n diolch yn fwy am un a fi yn gwaedu ar y groes. Arglwydd, diolch fel i ni wedi darllen nawr, bod modd i ni ddod i berthynas agos iawn gyda thi fel tad a phlentyn yn agos o arglwydd trwy Iesu Grist. Bod modd i ni ddod i gyfamod â thi, y cyfamod newydd sydd yn Iesu Grist. I ni'n diolch am hyn arglwydd, ac i ni'n diolch heddiw am ein prynwr, am ein ceidwad bendigedig, yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n diolch ei fod e'n brydferth iawn yn ein golwg ni, oherwydd ei fod e'n lân ac yn sanctaidd, oherwydd bod e fel oen di-fai a di-nam, oherwydd iddo roi ei hun drosom ni, bod e wedi dod i'n deiar i'n byd, bod e wedi talu dyled ein pechod ni, bod ein pechod ni wedi cael ei roi arno ef, bod cosb bai melltith ein pechod arno ef. Ar y groes, i ni'n diolch. A'i fod e wedi dod o'i fodd.
o'i fodd, i gymryd y cwbl, i wynebu'r cwbl ac i dalu'r cwbl ar ein rhan ni. Ac o arglwydd i ni eisiau diolch i ti. I ni'n diolch i ti, ni wedi darllen am waed Abel ac am waed Iesu Grist. A diolch bod neges a gwaedd fel petai, bod aberth a marwolaeth Iesu Grist yn llefaru yn gryf iawn, yn gweiddi allan yn gryf i ni gael mynd yn rhydd, i ni gael maddeuant, i ni gael ein derbyn, i ni gael glanhad, i ni gael achubiaeth o'n pechod trwy ymddiried ynddo fe. Ac o arglwydd diolch am y darlun dy fod ti'n taenellu y gwaed arno ni, hynny yw darlun symboliaeth bod effaith marwolaeth Iesu Grist yn dod i'n calon ni ac i'n cydwybod ni, i wybod bod ni'n eiddo i ti. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hynny nawr, bod ni wedi profi maddeuant, bod ni wedi profi heddwch gyda Duw, bod ni wedi profi ryddhad, bod ni ddim o dan gondemniad nawr yn yr arglwydd Iesu Grist, ac o i ni'n gorfoleddu ac yn llawenhau ynddo fe, ac yn ein hachubiaeth a'n iachawdwriaeth ynddo fe. Ac o arglwydd i ni yn gofyn i ti'n erthu ni felly fel dy bobl i redeg yr yrfa, fel ni wedi darllen, cadw'n llyged ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni. Helpa ni arglwydd yn y dyddiau hyn, byd o ti'n ni'n golwg oddi wrtho fe. Helpa ni ddarllen dy air di yn gyson arglwydd, pwyso arna ti, galw arna ti mewn gweddi. Pan ni'n gallu cael cymdeithas i gael cymdeithas a'n gilydd arglwydd. O, helpa ni i redeg yr yrfa. Ac helpa ni weld arglwydd bod anawsterau y daith fel disgyblaeth tad. O, arglwydd ti'n caniatáu i rai pethau dod yn ein herbyn ni arglwydd. I ni'n profi gwendid, i ni'n wynebu brwydrau, themptasiynau, treialon bywyd o arglwydd. Ond o arglwydd ti'n caniatáu i rhain i ddod achos maen nhw'n ein sancteiddio ni. Dyma ran o'r broses i ti'n gwneud ni'n fwy tebyg i Iesu Grist. I ni ddysgu, bwyso a pwyso arna ti, a dod yn fwy tebyg iddo fe. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hyn. Ond o arglwydd i ni'n dod nôl o hyd at rinwedd ei aberth mawr. Diolch bod e'n y nef yn nawr wedi mynd at ddeheulaw Duw i eiriol troson ni, fel oedd yr archoffeiriad yn mynd i'r cysegr, gyda'r gwaed bod wedi mynd ar sail yr aberth i eiriol troson ni. Neu'n siŵr bod ni'n cael derbyniad pob tro i ni'n pwyso arno ti, wrth i ni ymddiried yno ti, ni'n cael derbyniad, i ni'n cael profi bod ni yn y cyfamod, bod ni mewn perthynas gadarn a sicr o gariad gyda Duw. Diolch arglwydd. Gweddio bydd hyn yn dod yn gryf i ni heddi nawr arglwydd. Cyn ni cyflwyno'n gilydd i ti felly yn yr eglwys, bendithia rhai sydd ar eu pen eu hunain, nertha ni bob un arglwydd i fod yn halen ac yn oleuni. Helpa ni arglwydd i beidio llithro nôl, nertha ni gyda'n gilydd. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros dy blant i mewn gwledydd eraill, Cristnogion sy'n dioddau nawr, ni'n clywed eto am y Congo a Nigeria yn ddiweddar, pethau ofnadwy arglwydd. Nertha dy blant yng nghanol yr erlyd, nertha rhai sy'n dioddau oherwydd y coronavirus hefyd yn cael ei ysgeiluso, bendithia nhw arglwydd, a bendithia rhai sy'n eu cynorthwyo nhw yn ein henw, ni fel petai fel mudiadau Cristnogol. Ac o arglwydd nawr, llefara wrthon ni eto, i ni'n disgwyl wrth dy air di arglwydd i ti lefaru, i ti gryfhau ein ffydd ni yno ti, ti gryfhau ein cariad tuag at ti ac at ein gilydd, ti gryfhau ni yn y gobaith sydd gyda ni, yn efengyl Iesu Grist. O arglwydd rwy'n ni galon i dderbyn eto, a rwy'n ni ras ac ewyllus i ymateb a dwi'n ffrwyth yn ein bywyd yn ôl dy air di. Derbyn ni wedi maddau ni, yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Mae'n testun ni heddiw yn dod o'r darlleniad, diwedd adnod 23 ac adnod 24 yn Hebreaid 12.
ac at Iesu, cyfryngwr cyfamod newydd, ac at waed y taenelli, sydd yn llefaru'n gryfach na gwaed Abel. Wel, mae stori arall heblaw Covid-19 wedi llenwi yr eitemau newyddion yn y pythefnos diwetha yma, ond oes e. Y digwyddiad gwreiddiol oedd marwolaeth George Floyd dan law heddlu Minneapolis yn mynd nôl i fai 25. Ac fel i ni wedi gweld, o ganlyniad i hynny, mae llawer o brotestio wedi digwydd, wedi cymryd lle yn yr Unol Daleithiau, wrth gwrs, yn benna yn America, ond ar draws y byd hefyd, ac yn ein gwlad ni. Yn arbennig oherwydd bod George Floyd yn ddu, a'r plisman sydd bellach wedi cael ei gyhuddo nawr o lofruddiaeth yn ddyn gwyn. Ac yn sgil y protestiadau amrywiol sydd wedi bod, mae yna bob math o bethau wedi digwydd. Mae yna achosion o drais, mae yna fandaliaeth, mae yna ysbeilio wedi bod. Ac yn fwy diweddar, i ni wedi gweld delwau yn cael eu tynnu lawr, statiws. Dynion oedd ar ryw gysylltiad, ac felly wedi elwa, wedi gwneud profit mawr ar gaeth wasiaeth. A maen nhw wedi cael eu tynnu lawr a rhai wedi cael eu symud wedyn gan yr awdurdodau. Ac allwn ni ddweud yn glir iawn, mae ymateb cryf wedi bod ar draws y byd. A mae yna rhywfaint o ddial a taro nôl wedi bod o'r ddwy ochr hefyd. Mae fel petai bod y digwyddiad yma wedi llefaru, wedi dweud rhywbeth, wedi gweiddi allan am ymateb ar draws y byd. Ac mae wedi cael yr ymateb yna. Ac yn ein testun ni heddi, i ni'n cael cymhariaeth rhwng gwaed Abel, reit nôl yn llyfr Genesis ni'n darllen amdano fe, a gwaed Iesu Grist. Hynny yw marwolaeth Abel a marwolaeth Iesu Grist ar y groes. Ac mae'r ddau ddigwyddiad yn galw allan, ond yn galw allan ar Dduw am ymateb ac yn llefaru neges. Ond marwolaeth Iesu Grist sy'n llefaru yn fwyaf cryf ac yn fwyaf effeithiol. Nawr, o ddarllen y Beibl, i ni'n gweld, mae marwolaeth Abel oedd y llofruddiaeth gynta eriod, y mwrdwr cynta, pan laddodd Cain ei frawd. Ac i ni'n darllen yn Genesis bod gwaed Abel yn llefaru ac yn llefain, yn gweiddi mas o'r ddaear am ymateb. A Duw sy'n dweud hynny. Dyma beth i ni'n darllen nawr te, yn Genesis 4, adnod 10. Duw yn siarad gyda Cain, a dwedodd Duw, beth wyt ti wedi ei wneud? Y mae llef gwaed dy frawd yn gweiddi arnaf o'r pridd. Oedd marwolaeth Abel yn galw ar Dduw am weithredu cyfiawnder a chosb. A dyna ddigwyddodd. Rhoddwyd melltith ar Cain, ac oedd hynny'n golygu y bydde fe'n ddi-orffwys, bydde fe ffili cael lle i orffwys, gweddill i fywyd, gweddill i ddyddiau. Bydde fe'n ffoadur, refugee, ac yn grwydryn. Gwnaeth Duw yn siŵr hefyd na fydde fe ddim yn cael ei ladd, a Cain oedd i gofyn am hynny. Ac mae'r un peth yn wir nawr te, nid yn unig am y llofruddiaeth gyntaf, ond am bob llofruddiaeth, wrth gwrs, ac am bob pechod. Pan ni'n pechu yn erbyn ein cydddyn, yn erbyn ein cymydog.
Pwy bynnag yw'r bobl sydd yn cyflawni y pechod neu'n dioddau, mae'r un peth yn wir. Mae yna lef, mae yna lais yn codi, mae rhywbeth yn gweiddi ar Dduw. P'une bod y bobl sydd yn rhwm wrth y peth, p'une bod nhw'n wyn, neu'n ddi wrth gwrs. Beth bynnag yw ei statws neu ei sefyllfa. Mae pechod yn gweiddi allan ar Dduw. Ac mae hyn yn rhywbeth i ni'n anghofio yn diwedd. I ni'n darllen weithiau yn y Beibl, mae pobl yn cyflawni pechod yn meddwl o dyw'r arglwydd ddim yn gweld. Weithiau ni'n darllen yn bobl yn cyflawni rhyw bechodau yn y dirgel o bydd Duw ddim yn gweld, bydd e ddim yn sylwi. Ond mae hynny mor ffôl yn diwedd. Mae e'n bresennol ym mhob man, a mae e wedi creu y llygad, mae e wedi creu y glist, mae e'n siŵr o weld, a mae e'n siŵr o glywed. Ac wrth gwrs, mae pechod dyn fel petai'n gweiddi ar Dduw, am ddial, am gyfiawnder, am gosb ac am felltith. Ac nid dim ond un math o lofruddiaeth. Gallwn ni feddwl am bobl sydd wedi cael eu lladd gan arweinwyr drwg yn y byd yma. Gallwn ni feddwl am y miliynau o fabanod yn y groth sydd wedi cael eu herthylu. Gallwn ni feddwl am Gristnogion heddiw nawr sy'n cael eu lladd am ddilyn Iesu Grist. A gallwn ni feddwl am bechod yn fwy cyffredinol, a mae'r arglwydd Iesu yn sôn mae yna bechod sy'n arwain at lladd. Yr un pechod yw e, y pechod o gasineb yn erbyn cymydog. Pan mae rhywun yn edrych lawr ar rhywun arall ac eisiau cael gwared, symud e bant o'r ffordd fel petai. Dyma eiriau Iesu nawr te yn y bregaeth ar y mynydd. Mathew 5:22, mae'n sôn am y pechod o ladd mae e, ond rwy fi'n dweud wrthych, y bydd pob un sy'n ddig wrth ei frawd yn atebol i farn. Pwy bynnag sy'n sarhau ei frawd bydd yn atebol i'r llys, a phwy bynnag sy'n dweud wrtho y ffŵl bydd yn ateb am hynny yn hân uffern. Hynny yw, nid dim ond rhoi cyllell yn rhywun yw i lladd nhw, nid yna'r unig bechod. Mae casineb yn arwain yr un pechod, gwreiddyn yr un pechod yw e. A mae yna bechodau eraill yn erbyn ein gilydd wrth gwrs. Y pechod o gelwydd, y pechod o drachwant, y pechod o eisiau beth sydd gan rhywun arall, bod ni'n chwennych beth sydd gan rhywun arall. Mae yna bechodau gwahanol yn erbyn ein cydddyn, o beidio caru ein cymydog. A beth ni'n darllen yw bod pechod nawr te, pechod dyn, fel petai yn llefaru ac yn galw ar Dduw. A mae hwn yn rhywbeth pwysig. Dyw hwn ddim yn rhywbeth i ni yn meddwl amdano o hyd. Dyw ddim yn rhywbeth mae pobl yn ymwybodol ohono fe o hyd. Ond mae'n glir iawn yn y Beibl. Mae'r arglwydd yn gweld, mae'r arglwydd yn clywed. Ac mae'n galw, felly mae'r pechod yn galw am iddo fe weithredu gyfiawnder a cosb, achos mae e'n sanctaidd, mae e'n lan, mae e'n Dduw pur a glân. Ac felly, mae rhaid i ni ddweud, nawr te, dyna beth i ni yn ei heiddi wrth gwrs. A dyna beth sydd wedi digwydd i raddau i ni fel pechaduriaid. Oherwydd ein pechod, i ni wedi mynd yn ddiarth i Dduw. Oedd Cain yn mynd i fod yn grwydrin ac yn ffwadur, ond oedd wel, mae'n wir amdano ni, chi'n gweld, fel pechaduriaid. I ni wedi colli ein cartre ysbrydol. Mae'n henaid ni fod yn llaw Duw. Dyna i gartre fe. Ond wrth gwrs, yn ein pechod, i ni wedi mynd bant, i ni wedi troi cefn arno fe. Ac felly, ni wedi colli ein cartre ysbrydol. Ac mae hynny wedi'n gwneud ni yn
orffwys. Yn bobl sydd o hyd yn ffoi fel petai. Mynd o un peth i'r llall, o un man i'r llall, yn crwydro i chwilio am ryw fodlonrwydd, am ryw orffwys un hysbryd ni, am ryw fath o gartre saff, diogel, parhaus. Ac yn ni'n chwilio, wrth gwrs, yn ni'n chwilio falle yn ein gwaith, i gael cyflawnder yn ein gwaith, mewn pleser, mewn pethau materol, mewn cyffuriau, mewn rhyw yn ein dyddiau ni, mewn hamdden, mewn adloniant, ni'n chwilio mewn llefydd, falle mewn rhyw grefyddau gwahanol. Ond allwn ni fyth a ffindo hynny, newn ni fyth cael bodlonrwydd wrth gwrs, newn ni byth dod i'n cartre, bod yr enaid wedi dod gartre, heb ddod at Iesu Grist. Achos fe sy'n dod â ni nôl i berthynas iawn gyda Duw. Hebddo fe i ni ar goll, ac i ni'n wynebu colled dragwyddol. Felly dyna waed Abel. Dyna bechod dyn, mewn gweiddi, mewn galw mas ar Dduw, i ddial ac am gosb. Ond, hefyd mae'r testun yn sôn am wad Iesu Grist. Ac yn sôn amdano fe fel cyfryngwr cyfamod newydd. Cyfryngwr yw un sy'n cysylltu rhwng dau wrth gwrs. Y cyswllt rhwng Duw a dyn. Y bont rhwng Duw a dyn. Ac Iesu, y Duw ddyn, yw'r unig gyfryngwr sydd i gael. Ac mae gwaed Iesu, y cyfryngwr nawr te, yn dod â newyddion da i ni. Achos mae'n llefaru, mae'n gweiddi. Ac mae'n gweiddi fel petai yn uwch na gwaedd ein pechod. Trwy aberth Iesu Grist, i ni'n gallu dod i gyfamod. Chi'n gweld, mae'n gyfryngwr cyfamod gyda Duw. Ac mae hynny yn golygu cwlwm. Cwlwm o gariad gyda Duw. A mae'n cael ei alw, chi'n sylwi, yn waed y tainelli. Ac mae hwnna nawr yn rhywbeth sy'n cyfeirio nôl at yr Hen Testament a beth oedd yn digwydd yn yr Hen Testament, a mae angen esbonio tymed bach jyst i ni gael y cefndir beth mae hwnna'n feddwl, a mae'n rhoi darlun i ni hefyd o beth mae yr adnod yma'n dweud wrtho ni. Gawn ni feddwl am ddau beth yn yr Hen Testament nawr te. Pan oedd yr Israeliad yn yr Aifft, dwedodd Duw y bydde fe yn dod â nhw'n rhydd. Ond mae Pharo, wrth gwrs, Pharo arweinydd yr Aifft nawr, mae'n gwrthod gadael nhw'n fynd, mae'n gwrthod plygu i Dduw. A mae 9 pla wedi bod, ond maen nhw'n arwyddion bod Duw ar waith, mae gyda'i bobl. Mae Pharo'n pyllu roi mewn. Ac mae yna un pla arall, ofnadwy, mae Duw yn dweud, a bydde fe yn cymryd plentyn hynna, bob teulu, bob cartre, yn yr Aifft. Achos bod Pharo wedi mynd mor galed. Oedd i bobl i hunan yn pledio arno fe i adael pobl Israel i fynd. Wel beth bynnag. Bydde yr angel yn dod, angel dinistriol nawr yn dod trwy'r Aifft ganol y nos. Ond oedd Duw wedi rhoi neges i bobl Israel a gallen nhw fod yn saff, wrth gwrs, rhag y pla yma. A dyma beth o'n nhw fod i wneud, yn syml iawn, o'n nhw fod i ladd oen, neu gafr, ac wedyn o'n nhw'n peinto chydig bach o waed yr anifail o gwmpas y drws. Ac aros yn y tŷ trwy'r nos. Pan bydde'r angel yn gweld y gwaed, bydde fe'n pasio heibio. A dyna sydd wedi rhoi yr enw, wrth gwrs, Passover yn Saesneg am y Pasg. Symboliaeth oedd hyn i gyd, wrth gwrs.
rhyw fath o ddrama, ond oedd yn symbol pwysig iawn. Oedd gwaed yr oen yna, oedd rhaid iddo fe fod yn oen di-fai, nid yn gloff, nid yn ddall, dim unrhyw anaf arno fe. Oedd gwad yr oen di-fai yn arbed y bobl rhag cosb Duw. So oedd yr anifail perffaith yn marw, fel bod nhw yn cael eu cadw'n saff rhag cosb Duw. Mond iddyn nhw roi y gwad rownd y drws ac aros yn y tŷ. Yn ail, nes ymlaen nawr, maen nhw yn yr anialwch, a mae Duw yn rhoi ei gyfraith i'r bobl ar fynydd Sinai, y de gorchymyn ac cyfreithu eraill, a mae'n rhoi nhw trwy Moses. Ac wrth glywed hyn, dyma'r bobl yn dweud, ie, i ni eisiau cadw cyfraith yr arglwydd. I ni eisiau cadw'r gyfraith. A dyma Moses yn aberthu unwaith eto yn bystach tro yma, eto un perffaith wrth gwrs, a cymryd ty bach o'r gwaed, rhywfaint o'r gwaed, ac yn ei dainellu, neu sbrinclo fel smynwch chi, ar y cysygyr, y tabernacl, beth dath y babell, lle nhw'n addoli Duw, ac ar y bobl hefyd. Ac wrth gwrs, unwaith eto, roedd y bystach nawr te wedi cael ei ladd yn aberth dros bechod y bobl. Oedd e'n ddynam ac oedd e'n symbol, yr un symbol, bod bywyd pur yn cael ei offrymu yn lle bywyd pechaduriaid. Oedd ei wadau yn cael ei arllws, wrth gwrs, oedd e'n wrth iddo fe farw, ac oedd Moses yn cymryd peth o'r gwad wedyn a'i sbrinclo fe dros y cysygyr a dros y bobl. A mae yna symboliaeth pwysig iawn, a mae yna neges bwysig, o Duw yn rhoi neges bwysig i'r bobl. Bod marwolaeth yr un di-fai, anifail oedd e pryd hynny, yn talu am bechod y bobl. Dyna'r unig ffordd gallai Duw wedyn ni eu hachub nhw o'i pechod a cadw nhw rhag cosb a rhag y plawdd yn dod ar yr aifft. A wedyn ni oedd e'n gallu dod yn agos. Oedd e'n gallu dod i fod yn eu canol nhw ac oedd nhw'n gallu bod yn bobl iddo fe ac ynte yn ddew iddyn nhw. Mewn cyfamod, mewn cwlwm o gariad am beth. Ac mae hwnna yn dod oherwydd yr aberth. Ac oedd e gyd nawr te yn pwynto ymlaen at rhywbeth arall. Wrth gwrs, gall gwad anifail ddim talu am bechod pobl, dynion y menywod a phlant fel ni, na'n gwneud ni'n lan o flan Duw wrth gwrs. Gall lladd anifail ddim glanhau ein calon ni a'n cydwybod ni gerbron Duw. Dim ond rhywbeth oedd yn pwynto ymlaen. Neges i bwynt ymlaen oedd e at farwolaeth y Meseia Iesu. Yr un oedd yn mynd i ddod. Ac wrth gwrs i ni'n gwybod yr un oedd yn mynd i farw ar y groes. Ac fel, dyma'r darlun, chi'n gweld, fel yr oen yna yn yr Hen Testament, neu'r bystach, neu'r gafr weithiau, roedd Iesu wir yn ddi-fai ac yn ddi-bechod. Yr unig un eriod, wrth gwrs, wedi byw ar ei fywyd ar y ddeiar yma, a dim pechod. Yn berffaith, yn ei holl fywyd, yn ei holl ffyrdd, ger bron Duw. Ac wedyn, fe roddodd e ei fywyd. Fe ddath e, oedd wedi cael ei baratoi, chi'n gweld, fel oen yr aberth. A wedi cael y baratoi fel offrwm i wneud iawn dros ein pechodau ni. A pan oedd e'n marw, oedd ei wadau wedi ei dywallt ar y groes, wrth gwrs. A beth i ni'n darllen o'r geiriau Ioan Fedyddiwr, Ioan 1:29, dyma oen Duw. Cofia, wele oen Duw, sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ac i ddod nôl at y testun nawr te, mae aberth Iesu
yn galw ac yn llefain ac yn llefaru ar Dduw hefyd. Fel gwaed Abel, fel ein pechod ni, ond mae'n gweiddi rhywbeth gwahanol. A mae'n gweiddi gryfach. Nid gweiddi am ddial arno ni, nid gweiddi am gosb a gweithredu cyfiawnder, na, mae wedi profi y dial, mae wedi profi y gosb, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef. Mae wedi profi hynny, mae cyfiawnder Duw wedi cael ei roi arno fe, wedi cael ei weithredu yn ei erbyn am ein pechod ni. Na, mae gwaed Iesu Grist, mae aberth Iesu Grist yn gweiddi am achubiaeth. Rhag ein condemnio. Mae'n fel petai yn llefaru wrth Dduw, gallu di achub dy bobl nawr, gallu di ei ryddhau nhw, gallu di ei derbyn nhw. Mae pechodau wedi ei dileu. Mae'n gweiddi am faddeuant. Mae'n gweiddi i ni gael heddwch gyda Duw, i bob un sy'n credu yn Iesu ac yn ei aberth ef. A mae'n gweiddi yn gryfach. Mae effaith yn fwy na llef ein pechod ni. O, dyna newyddion da i chi a fi heddi. A mae Duw yn clywed. Mae'n clywed y llef ac mae'n ymateb wrth gwrs. Mae melltith pechod, mae cos pechod, canlyniadau yn cael ei symud nawr te. Mae bai ein pechod yn cael ei symud oddi wrthyn ni. Ac wedyn chi'n gweld pan ni'n dod at yr arglwydd, pan ni'n cyffesu ein pechod, pan ni'n ymddiried ac yn credu yn yr arglwydd Iesu, credu yn ei aberth, yn ein lle ni, ein mwyn ni ar y groes, credu mai dyma sut nawn ni ddod yn iawn gyda Duw. Beth sy'n digwydd? Dyma'r darlun. Mae yr arglwydd wedyn fel petai yn tainellu gwaed Iesu Grist arno ni. Pictiwr yw hwnna, wrth gwrs. Mae rhywbeth yn digwydd i ni yn ysbrydol nawr. Mae effaith marwolaeth Iesu Grist yn dod i'n calon ac i'n cydwybod ni. Mae hyn yn golygu, chi'n gweld, bod ni'n profi rhywbeth. Bod ni'n profi maddeuant. Bod ni'n blasu fe. Bod ni'n profi glanhad yn ein cydwybod. Bod ni'n lan ger bron Duw. Bod ni'n cael ein derbyn yn llawn gan Dduw trwy Iesu Grist. A bod ni'n gwybod yn y galon yn ôl addewidion y Beibl. I ni'n profi effaith marwolaeth Iesu Grist. Dyma chi ddwy adnod nawr te, eto o'r llythyr at yr Hebreaid, pennod 10, adnod 22. Gadewch i ni nesau a chalon gywir mewn llawn hyder ffydd, a'n calonnau wedi ei tainellu'n lan oddi wrth gydwybod ddrwg, a'n cyrff wedi ei golchi a dŵr glân. Felly ni'n cael nesau at yr arglwydd. A chalon gywir yw geisio fe wrth gwrs, ni'n cael nesau ato fe trwy ffydd, gan wybod bod ni wedi cael ein glanhau. Bod ni ddim yn ein pechod am ein bod ni'n ymddiried yn aberth Iesu Grist. I ni'n cael dod at Dduw, i ni'n cael galw ar yr arglwydd, i ni'n cael mwynhau ein perthynas ar arglwydd trwy Iesu Grist. Ac wedyn, cyn hynny, pennod 9, adnod 14. Pa faint mwy y bydd gwaed Crist, yr hwn ei offrymodd ei hun trwy'r ysbryd tragwyddol yn ddynam i Dduw, yn puro ein cydwybod ni, oddi wrth weithredoedd meirwon i wasanaethu'r Duw byw. Chi'n gweld mae hwn yn bwysig iawn. Mae'n bwysig bod chi a fi yn gwybod
bod ni wedi profi maddeuant. Bod ni'n gwybod bod ni mewn cyfamod cariadus gyda Duw. Bod ni'n blant i Dduw, bod ni'n etifeddion, bod ni'n bobl yr arglwydd. Bod ni'n gwybod hynny trwy ymddiried yn Iesu Grist, achos bod ni wedi profi. Mae'r Beibl yn dweud, mae hwnna'n sicr i ni, mae hwnna'n gadarn i ni. Mae'n dweud ynglyn â puro cydwybod. Mae'n gweud ynglyn â taenellu'n lan a cael ein ryddhau a'n golchi'n lan. Ond bod ni'n ei brofi fe hefyd. A mae'r ysbryd glân fel petai yn taenellu y gwaed. Hynny yw yn dod ar effaith yma. I'n meddwl ac i'n calon ac i'n cydwybod ni. A wedyn ni, i ni'n rhydd, chi'n gweld, fel pobl yr arglwydd, i wasanaethu yr arglwydd. Dyn ni ddim yn meddwl wedyn, wel, ydw i'n blentyn neu beidio, ydw i'n Gristion neu peidio, na. Wy'n blentyn, wi eisiau rhoi ymywyd i ddiolch, i wasanaethu y Duw byw. Wel, wrth i ni glywed am farwolaeth George Floyd, a mae'n dal yn y newyddion, a chanlyniadau hynny'r holl bethau sydd wedi digwydd, gadewch i ni gofio nawr te bod ein pechod ni yn gweiddi ar Dduw. Yn gweiddi iddo fe ddial am iddo fe gosbi a'n melltithio oherwydd ei fod yn gyfiawn ac yn sanctaidd. A bod ni wedi profi rhywfaint o hynny'n barod wrth golli perthynas gyda Duw. Ond diolch hefyd bod Duw wedi trefnu nawr te. Fe sydd wedi trefnu'r cwbl. Mae wedi trefnu o annwyl fab i ddod i'r byd yma fel yr aberth go iawn. Nid fel y berthau'r Hen Testament, yr aberth go iawn dros bechod ei bobl. Diolch heddiw bod gwaed Iesu Grist yn gweiddi yn well, yn uwch, yn gryfach na gwaedd ein pechod. Yn fwy effeithiol. A bod maddeuant, bod glanhad, bod derbyniad gan Dduw i bob un sy'n pwyso ar aberth y groes i fod yn iawn gyda Duw. Gadewch i ni gofio fel credinwyr, fel Cristnogion, i ni'n llithro hefyd. I ni'n blant i Dduw nawr, i ni'n blant y cyfamod, i ni'n dymuno gwasanaethu yr arglwydd a bod yn ifydd a cadw ei air a'i gyfraith e. Ond i ni'n llithro wrth gwrs. I ni'n dymuno i fyddhau. Ond i ni'n dod nôl wrth gwrs o hyd. Lle mae'n gobaith ni, lle mae'n hyder ni. Wel, aberth Iesu Grist. Y gwaed sydd yn llefain ac yn llefaru yn gryfach na gwaed Abel. Sy'n neud yn siŵr ein bod ni yn ddiogel, yn saff, mewn cyfamod o gariad gyda Duw ein tad nefol. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air ac am ei efengil. Y newyddion da yn Iesu Grist. Amen.